Aku kan Cina ya, kamu enggak kan ya bang? Yo, kenapa emangnya? Kamu mau nggak aku ajarin budaya ngobrolku? Oh, boleh Sil, biar kita lebih nyambung ngomongnya. Oke, coba kamu bilang, Mah, aku dapat ranking 3 di kelas. Mah, aku dapat ranking 3 di kelas. Oh, iya nggak apa-apa. Ya sudah lo, orang ambil dompet awal bantal lo. Kita keluar. Hah, serius mah? Kita keluar buat ngerayain kah? Buan lo orang beli peti mati ya. Haiya, lu orang emang anak cow nih mah. Sekarang gue mau tanya sama lu lo. Lu orang udah gue lesin bayar 1 juta per minggu, tapi nggak dapat ranking 1. Tapi kan mah. Jangan lo orang berani ngomong balik ya. Lo orang tahu mama sudah effort 17 tahun ngurusin lo sampai hampir mati ya. Tapi lo orang sekarang nggak bisa ngalahin ranking orang Jawa. Mending lo orang gue gak pas lahir lo.